Ukunani aallakaatitassiani sisamani immikkoortulinni asimiinnerusassaagut. Malinnaavigisassavut tassaapput ukiualunni pinngortitami nunami imaanilu atuisuusut, piffissarlu annertooq asimiittareersimasut aammalu suli asimiittartut. Asimiinneq inuppassuarnut timikkut tarnikkullu iluaqutaasartoq nalunngilarput. Pilinialunneq kalaallit qangarsuummalli ileqqutoqaasa ilagaat. Piliat ukiup ingerlanerani mamarsaatigineqartarput. Nalliuttuni allatullu pingaartorsiorninni ilaatigut sassaalliutigineqartarlutik. Ukiuni kingullerni pilianik asimiititanik tillinnerit pisalersimapput. Elisibet Salomillu saarulliitsisariarlugit panertulisatik tigooqqarneqarsimasut assut ajuusaarutigalugit oqaatigaat. Ippassaq tikikkatta kamattorujussuuvugut. Manisagut tamaavissuisa ikaanniittup taamarluinnaq savimmik piiapajuinnarsimavaat. Igalaa ammavoq. Terrassemi imertoqarsimavoq. Tamaavissuisa tigusineqarsimapput piliannguagut. Mannalu qilanaaq. Ippassaq pakatseqaagut. Naa piliagut tammarsimapput uanga qiangajaavunga taamaappunga. Suna saarulliit? Suu, saaruttorpassuit piliagut. Maanga qimannikuugatsigu sapaatigut. Tammarmata pakatseqaanga. Ajo. Nukillalaarnartassaaq taamatut. Suu. Aatsaat taamatut aqqusaaqqarpit? Pingajussaarpunga taamatut siullermik Hansiinara Halmaani aallaarsimaaqatigalugu pilersuaaratta tappikani. Taavalu uia tikikkami sunaaffa imaattut qaarlinna. Niisarnani pisaqarsimallutik alakkarterisoq pajukkaatigut, paggatsikkaatigut niisarnani mattaani. Panertuliarsuagut matuinnarallu taavalu errortassaasivik panernikut quimut ileriarlugit maniitsuliarpugut. Aqaguani ullaakkut utipallakkatta Hansiinararlu takusinnaallugit ajortoqartoq. Piliagut aamma tamaavissuisa tiguneramik. Taamaaseriartut kamaarsuttorujussuugatta. Taava ingerlaassaana maniitsuliarluta Kalaalimeerniarfimmut kalerriartorpugut, Kalaalimeerniarfik allaagallarmat. Panertunik tuniniaasoqassagaluarpat, marsilaaqullugit tammaagatta Hansiinararlu. Taava tassa utiinnarpugut allanik piliartorluta. Taava siorna aamma piliagut ikaakka kananiikkallarmata. Aamma tassaniittut ikaanniittut aamma taamarluinnaq. Taava pikaniittut massakkut tikikkatta ippassaq ataasinnguarluni peqanngillat. Savimmik killupajuinnarsimavaat qilersorlugit pisaratsigit. Nukillalaarnartarsimassaaq taama suliaatigisut. Kanngunaq oqarpunga ii tupissimanianngitsoq tigusisoq. Qinngarnagaanga kiami taavami kusanasaarlugit suliarimmagit taakkununnga. Peqqissaaruttarakkit uanga panertuliigaangama. Takkami qinngarnarunarami. Suu. Tamaavissuisa ima piiarsimagamikkit igalaarlu qamani ammalluni terrassemilu imersimallutik. Qinngarnaq uinnut sianeqarfigigakku. Allaffigissavakka uanga soorujorujussuarmik. Atuigaangassi iluamik qimattassavarsi. Aappassaa igalaa ammasut tikippugut. Taamatut innimiilliornerit piuaannarneq ajoraluartut arlaleriartoqalerpalli nukillalaarnartarsimassaqaat. Piliammi peqqissaarullutik suliarisimasat asimilu panersiisat pingaartinneqartaqaat. Avannamut illikalaassaagut. Poulip Kapisilittamik ilaat sissami suliaralugit aallarterortorpai. Tassa ajunngillat amissussai. Kitappinnga iluatunga unaana ikilussu. Siullermik tissukartitanik kapisilinniartarallaat ikilippassuusarami. Sekundanik taasagaat. Suni? Sekunda. Pisiariumani ajoramik Fri Sørensen taamaallaat ajuissunngooq. Nannut. Tamakku allarsuit kuunniittut. Imaluunniit suusimaannarput. Taamatut ikilersortarsimagaat kukimminnik. Aap. Kukimminnik taamaalilortarsimagaat. Pisiariummat taava tanittaratsigit 3-4-mik. Piartuutissarsiaralugu neqitsersuusarput. Una qassutininngaanneersoq ikia? Naamik, arlaata uumasup maa allarsuup kanatamippata. Oo. Nalugakkit. Kanani misissuisut Skotlandimiut tuluit. Tuluit. Assigiinngitsorpassuarnik una aamma sisariaaseqartartut inummit inummut. Qanoq illit tassa erninnginsunngami taanna illuatungaa piilerunarpoq. Aat. Taamaammat uanga sungiusimasorujussuunnginnakkit. Taartigassaq ukiumi uku mamaqqimmata eqalunniannginnatta massakkut. Aap. Utorillioriarama. Utorillioriarama. Taamatut imaattorikka. Savarsualuunniit ikkiinneq. Ukua uumasunnguannguaq akileraartarput. Uumasunnguannguaq akileraartarput. Aap. Taamaaliinnaat. Iluanaat. Suu. Akkajaaq taanna. Kisianni saluttoq. Saluppaat. Suu. Takuummat. Aalisakkat uanga qeqqat taarussi aalisakasut. Aalisartoqakasaagama ingammik qeeraq. Nuliarigalugu ilikkarsinnaanngilaq. Ila iluaminni ila. Nuinnaavissoq. Nuinnaavissoq qeerarput pualanera paasereertarakku. Aap. Uani nivitoqqap avataaninngaanniit nuliama aasaq ilisarpoq aqqaluaasa ila nuat nuliarigaluarma. Uunga ningitseqquakka kitatut kanannga qeertaralugu tungit maanga tungit. Uanga uanngaanniit avannamortikkakkit itinerumaartagai nalunnginnakku qeeraqallaqqissoq. Aqaguani taqqavanngalersimagami, siallikuulluni anorsarissoq. Aat, qujagilaarnagu. Amooriaratta kitaatunginni, amoortunginni, uanga. Maniitsuarsuut kangimmut isuattunga. Asulu tallisoortiullugu qeqqa aammaakku. Naangajalerlugit. Muitsiarpuuitsingaquta. Uteralittal. Sunaana aamma unaarsussuaq nuilersoq. Nuigaluartoq. Kiamik taamaattumik takorusukkut. Qeeraq. Isaata illua uaniikkami. Uani. Isaatalu illua inissaminut. Taamaattoq takugaluarlugu. Morsutseriarlugu tassanngaannarsuaq. Nusorlukkakku katatsillugu. Qeqqami aatsaat taamaattumik takugama. Qujanarpallaartoq. Tupillisaaqqat. Innarsuugunami imaak nunaqqatigiileraluarput Sivami atilik nuliama illuata aappaa Nanortalimmi Svalbardi, ja, Svalbardi. Barentshavimi Polarprinsessimi. Ruslandi tamaana imartarsuaq. Aarulliinnut iloqqiappassuit. Imaattoq. Atomimi eqqaavimmut. Atomi taamaalisai. Ka. Tassa saviga uanikkaluarpoq ipissaq. Tattakasiinuku aamma ikkiinnartut. Sissarliortorujussuuvoq. Taamaakkami una kapisilik saraajakpoq. Ilamininngaanniit una takussavaat kingulleq. Takuа nerpia allaanerussaaq. Kangiani tassa 5 kiilukka tarsimagami anginerit. Unammissutigisaraat qissattuumik. Ukiuni makkunani oqallisaasut ilagaat nunaqavissut takornarialerisut takornariallu pinngortitamik atuisinnaanerat. Kuuit ilaanni Poulip misigisimasani ilaatigut ima oqaluttuaraa. Naveersillaratta. Norskiarsuarsumik utassarsiukkagalluta nalliuttoq. Tupitsinninngaanniit akia tungitsinni Iqaluit majuarsu ataaseq ernermik pisarigami. Ungutannguara angajullu ilagalu kuullilu. Liorinalu. Takkua kuusinarlugu ilummukaat. Tapiganiittorsuup nalliuttarfimmi, nalliuttarfivittaata kangiani. Qarlippaarsualerlutik kuummut avalallutik. Aqqalu fiskestangimi ataatsimi Iqalumma uunga. Ungaarsuup tappavani nilliarsuataartut akiartorluta. Helvetikkunnut allaat akiartuutigalugit. Helvetikkut. Aap, angutara piloq. Iqalummi ikaniittoq tupitta ikaniat tungaani pisannguat tuttuuteqaraluarluta. Iqalugukkat. Tai. Qanga kanngusuummingaarama qiasunnguumminnguaq. Aali uagut nunatsinni. Taava pineqarneq aataasuit. Sumarsuumuna akiartoraatigut tamaani Iqalunniaqqunata. Aalisaatiniunagu napermagu taamatut nilliasoq. Qalu pisallusorujussuuvutit, uanga nalluppunga ataaseq. Illit akiartuutit. Helvetikkunnut allaat tamaani aalisaqunata. Kapisililerininni apeqqutiginngitsoriaana qassuserassi. Pikanniluunniit apeqqutiginngitsoriaq tassa kapisillit 30 tonsit missaannaani sineriak tamakkerlugu pisassaritinneqartarput. Tamakkua illit aalisartutoqaravit qanoq eqqarsaatigisarpigit? Aamma sunaana nunatsinniittartunut isumaqarpunga kapisillit ilaat nunatsinni ukiisartut. Soorlu assersuutigalugu upernaakkut aamma Juuserfiugaluaq arnarlunniarluni kapisilerujussuaq. Arnarlunnut qassutigut napitissimavoq. Taava nannuarakku nikaasassuttarigaluarput. Kamiu Kangerluarsuaq taqinnguani tappavani pujorattoq saarullilik. Kapisilissuit nuisuinnaavik eqqaani. Tassa taamaak. Sermersuup uani tunuani soormiuna kuuk kapisilinnik atilik. Tassa avannaatungitsinni. Tassa majorfigisarsimassavaat. Uanilu ikertuup itinnerup kuussuatigut aamma tassa tamakkuninnga. Sisimiullu isortuatigut Viilimmiaq aanarsinneqatiga. Aatami ukiakkut kuummut maalluni sermitalik. Tullaallugit kapisilissuit majortut tigugaluarlugillu anginersuarmi sapangittarlugit. Iluamik-una misissuersaasaraluartut. Misissuassaasaraluartut. Ukua tulugarsussuineq ajutsinavianngillat. Ukua kiikkutta tarajorterumaarakkit. Peqaruna ala ikilaa. Naammassereerpakka? Tuu, ukua seqqartassava timmissat nerissava naajarpassuaq. Tulugaangat takkutiallakkuni. Takuuk. Ikaniittunuku qassutit kivisittagut. Marloqiusamik sulilluni aullunia kigalutaanni tappikkut alakkartaratsigit. Ii. Imaassinnaavoq aqagu qassusiartuut. Aamma. Saarullinnut. Ii, kapisinniutsigut. Niaqorneq ikani akiata tungaani. Ima akitsinni. Ammaqqusaqqaani aalisartaratta. Ii. Imaalillugit taavanngaanniit aqqusaartaratsigit. Silammukaliitsigaluta. Ajunngeqigami. Sunngiffimmi aalisartut Maniitsup imaattuani 3 tonsi sinnilik, uagut 7 tonsi. Taamaalilluni. Soorlu kapisilinniarput tassa taama. Aamma massakkut fabrikkeeqqami Maniitsup Fiskimi. Ippassaq saarulliit iniusagut niaqoriaqquat. Sunngiffimmigut aalisartut. Tamakku atorfilikujuit. Akuunermik. Ukioruat sikussagaluarpat. Miterniarnianngikkutta susialeqqusaannattalu. Taakkulu akissarsiortut. Aamma tassa ammassanniaraangata fabrikkeeqqamut tunioraalluta. Tassa aamma ammassanniaqatigisarpagut neqitassat. Tassuuguinnaavi nunguttarput. Ilaalugit umiatsiarakkaasarnermillu. Ilaluarnianngikkaluarput tassa taamaakka. Nungutaalu karsinik quleraaratta ammassanniarratilereerujussuartut. Maa 50 tons tassuuguinnaq nunguppat. Tassa sunngiffimmi umiatsiarakkaarsuit. Imaattorlu. Tassa pissutsit taama. Tassa ilimasulaarnanga nersornaasiajusernikuugama Niels Karlo Heilmann aningaasaateqarfigaanni. Oqarfugami uanga illinngooq. Angutanngullu ilaalagu oqaluffitoqqamukassaasi aalisartut ullorsiornerani. Taava tuppigu 7000 kronisigama iinnikuuakka. Soorunami aavaqagu. Imaalillugit naatissortarsimagami alissiaateqarami. Uunga pituttaraluaratsigu uaniittumut ujarassuarmut. Soorlu uku naatillugu. Naatillugu ima qillerutaateqaratta uunga naatikkuniuk. Uungaluunniit. Taanngaanniit uleruttornerani umiatsiaaqqat makku huuna putoqqullugu, umiatsiaaqqamik nutsullugu qaqillugit. Peqanaasa kapisissat. Una uunga ililaariaq. Anginna silammukassaaq. Septembarip qiteqqukkiartorpoq. Tassa Qeqqata Nuui takusinnaavagut apititereersimapput. Taava tassa ukioq manna atuinersi immaqa naammassiartuaarusaarparsi. Suu tassa, sapinngisakka massakkut angerlaassuerusaarpunga. Qerisinnaasut piiarlugit. Taava tulliani maanngarutta apeqqutaassaaq ullaaritseqatta sikuarsimagami unnuaq nillingaatsiarsimagatta. Taamaammat piareersakanninnerussaanga massakkut. Nalugatsigu sapaatip akunnerani tulliani susoqassanersoq. Taamaammat angerlaatassat angerlaakkumaarput. Aa. Tassa oqarputit aanaqqinnguliivillutit. Ernuttatit aamma tamaaniittorujussuusarunarput aasap ingerlanerani. Taava aamma immaqa taamatut pilinermi ilinniartitserujoorneq ingerlattarsimassavat. Tassa pilineq aalasariarneq nuannarisorsuuara ernuttamma. Tassa uani siulliullutik aana aalasariarta, aana aalasariarta, uisaguma, uisaguma. Iluaqutigisaqartaqaakka maanngaraangata aalasariarlutik uanga sunnanga taakku aalasartut. Aasaq manna assut nuanniippunga aasiit pilipallappugut panigalu tisallutalu ningaara qilersuisoq. Ikioqatigiittartorujussuugatta taamatut taavalu ernuttakka arlaannik pisoqartillugu ilagalunga pisarput aamma. Taavalu qamani kooqaratta eqalulinnik taqqamanga aamma fiskestangeriartarpugut ernuttakka ilagalugit. Aa. Siornani katersiartuutigalunga. Siorna kinguleqqiusiaralugit mamartorsuugamik. Aa. Ana? Orpeeraq. Islandiminngaanneersoq. Mikisuaraarakasik ikkunnikuugakku panimma tunniussaa. Taanna. Aap, aana. Aa. Mikisuaraarsuugaluarami alliartorusaarpoq. Qanoq angitigilertussaq soorlu? Immaqa angisuujusimassaaq. Orpiuvoq, aa, tassa. Orpik, aap, orpivik. Juulli orpia. Sukia, Islandiminngaanniit tikiussaa. Aa. Tassa alliartorusaarpoq. Ila transferiorpasippoq. Taamaannguatsiarpoq. Ila apinarsuulerpaa. Suu. Ilisermar. Ukua unnukkut ikittarput. Qorliaq. Aa. Terianniai imaattoqinammassuk. Aa. Taamaasinikuugatsigu.